Durante semana ida akontese udan boot, konsege estraga populasaun sira-nia uma, inklui estrada públiku sira iha munisípiu. No Ministériu Obras Públiku presiza normaliza ho urjente. Membru Parlamentu Nasionál hato'o sira-nia preokupasaun ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, hodi bolu atensaun governu liuliu Ministériu Obras Públiku atu foti medida ka intervensaun urjente, tanba situasaun mota boot lori ameasa ba populasaun sira. La'ós ne'e de'it, udan boot ne'e aleinde estraga mós ponte sira, ne'ebé afeta mós ba populasaun sira-nia uma iha munisípiu, inklui membru F-FDTL ida iha munisípiu Ainaro lakon vida tanba mota lori. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Aproveita oportunidade ne'e hakarak atu hato'o ha'u-nia solidariedade ba famílias hotu ne'ebé afetadu hosi udan boot, inundasaun hosi udan boot. Ne'ebé liuliu udan semana ida nia laran, loron hirak ikus-ikus, lori impaktu boot tebetebes, liuliu ba populasaun sira hanesan iha munisípiu Ainaro, Manufahi, Manufahi liuliu postu administrativu tolu hanesan Same, Alas, Fatuberliu, Ainaro nian, ha'u kedas husi Dare nian hodi tama to'o ba iha ne'ebá, Lospalos, sira parte súl ne'e tomak. Ha'u aproveita ida-ne'e atu husu, ami haree katak autoridade lokál ka autoridade munisipál sira halo ona asaun ruma atu fó asisténsia, mas ami hatene sira-nia kbiit uitoan, la to'o. Aproveita husu atu Obras Públikas mobiliza ekipamentu sira ijiene nian atu urjente bele bá halo normalizasaun ba mota sira, liuliu hanesan Manufahi nia mota klere, ne'ebé lori ameasa boot ba ona populasaun iha suku Doti, i suku sira seluk ne'ebé mós parte sira-ne'ebá barak ameasa maka'as. Mai ha'u mós simu mós informasaun kona-ba ha'u-nia deputadu balu foti ona kona-ba udan ne'ebé mak akontese iha semana liubá, ne'ebé mak impaktu tebes ba dalan diresaun husi suku Haikone, Osu Huna no Afaloikai iha ha'u-nia ne'e husi munisípiu Viqueque nian. Maske la to'o direta iha ne'ebá, mas Sua Exelénsia Vise, ha'u haree vídeo ida ne'ebé mak ita-nia komunidade sira haruka mai ne'e, estrada ne'e kotu tebetebes duni. Entaun ita-nia komunidade sira labele ultrapasa ona tanba estrada la iha loos kedas. I depois kareta tan se ema de'it mós maka atu liu husi ne'ebá susar ona, sá tan rodoviáriu kareta sira. Entaun bazeia ba vídeo ne'ebé maka sira haruka mai, ha'u hanoin preokupante tebes, husu ba governu, liuliu ba ita-nia karik be IGA bele tau lalais kondisaun ida, maske ohin hatete ona katak sira halo ponte natoon de'it, mas ha'u hanoin ida-ne'e ladún di'ak i ameasadu nafatin kuandu udan mai ne'ebé mak boot liután. Vítima sira husi tempu udan durante loron hirak nia laran, hodi rezulta ita-nia ema sira hetan inundasaun, estragus ba uma, ba buat sira seluk tan. Liuliu la haluha mós hato'o ha'u-nia sentidu kondolénsia ida ba família husi maun Joanico, hanesan forsa F-FDTL ida ne'ebé ativu, ne'ebé foin daudaun sai mós vítima husi be mota hodi, ne'ebé husu atu instituisaun ho F-FDTL ho PNTL bele buka para bele hetan ninia kazu ninia loloos ne'e, ninia tanba só hetan mate-isin, maibé nia kazu ne'e la hatene halo nu'usá mak to'o ikus akontese hanesan ne'e, husu atu bele buka took ninia evidénsia sira. Semana ne'e preokupasaun sira ne'ebé mak iha liuliu munisípiu Same hato'o tiha ona iha semana kotuk, maibé ita la hatene katak situasaun mudansa klimátika muda, maibé populasaun sira ne'ebá enfrenta duni ita udan boot iha parte Costa Sul ne'e, i kuaze estraga liuliu iha Alas, no mós iha parte mai Fatuberliu, iha suku hirak ne'ebé maka fahi nian, de'it ho bubu susu, ho rana tesik mai turis-kais sira-ne'e, estrada balu mós komesa aat beibeik. Ami husu ba Ministériu Obras Públikas, señór Vise-Ministru rekomenda tanba ita hatene katak servisu Obras Públikas ne'e la'o di'ak maibé presiza aselera servisu iha, i tenke toma konta, nota ba atendimentu emerjénsia sira-ne'e, populasaun sira presiza tebes. Tanba kontaktu ba prezidente, prezidente dehan depois de ekipamentus balu sei atende hela ba iha munisípiu sira seluk. Ne'ebé husu ba para aselera, lalais iha tempu ida udan ne'e, tama tempu bailoro ne'e, servisu ba Obras Públikas nian tenke aselera, lalais ba iha fatin sira ne'ebé afetada hotu iha munisípiu, iha liuliu mota sira-ne'e, tenke normaliza tiha para tinan oin mai, governu labele redús ona be atendimentu sira-ne'e, bele haree programa no planu seluk governu bele halo.